An tIascaire agus a Bhean Chéile. Tráth dá raibh, bhí cónaí ar iascaire agus a bhean chéile i mbothán beag suarach le hais na farraige. Thar iascaire ar bith eile a bhíodh ag iascaireacht sa bhfarraige, ní raibh lá den ádh ar an iascaire seo. Bhíodh sé ag iascaireacht agus ag iascaireacht agus ag iascaireacht ó dhubh go dubh ach níor rug sé ar iasc ariamh. Ba é sin go dtí an lá úd ar tháinig sciorta den ádh air. Chaith sé an drua amach thar bord agus ar an bpointe boise d'airigh sé iasc ag tarraingt air. Tharraing sé isteach ina threo é, rug sé ar an duán agus céard a bhí ann ach leith mhór órga. Ní raibh an t-iascaire bocht ag súil leis an ádh seo ar chor ar bith agus bhí sé beagnach ag caoineadh le lúcháir dhá bharr. Nuair a bhí sé ar tí an t-iasc órga a tharraingt isteach sa mbád, tharla rud eicínt nach raibh sé ag súil leis. Thosaigh an leith ag caint leis. Ná maraigh mé, arsa an leith. Lig dhom maireachtáil. Ní bheadh sé le do leas dhá marófá mé pé scéal é. Is cinnte nach mbeinn go deas le n-ithe, mar is prionsa draíochta mé agus ní bheadh blas an éisc orm. Go bhfóire Dia orainn! arsa an t-iascaire go bhéic. Bhí iontas an domhain air. Iasc a bhfuil cumas cainte aige! Céard a dhéanfainn féin le hiasc mar sin? Iasc a bhfuil cumas cainte aige a deir gur prionsa é! Is cinnte nach mbeinn in ann thú a mharú. Beidh orm thú a scaoileadh saor. Téir ar ais go dtí an fharraige. Nuair a tháinig an t-iascaire abhaile an oíche sin lena dhá láimh chomh fada lena chéile mar ba ghnáth, rinne sé iarracht stop a chur le focla fheargacha a mhná. Rinne sé cur síos ar an iasc órga a raibh cumas cainte aige. Ach dúirt sé gur prionsa draíochta é! arsa an t-iascaire. Ach ní raibh a bhean chéile ag iarraidh tuilleadh den scéal a chloisteáil. Prionsa a bhí ann ab ea? a d'iarr a bhean. Nach bhfuil ciall ar bith a'd a fhir? Cén fáth nár iarr tú gar air? Ar inis tú dhó faoinár mbothán beag suarach atá cosúil le cró muc? Níl aon aimhreas ach go bhféadfadh sé rud eicínt a dhéanamh faoi sin. Chraith an t-iascaire a chloigeann agus lean a bhean uirthi caint. Téir ar ais go dtí an spota ceannann céanna amáireach. Má éiríonn leat breith ar an iasc a bhfuil cumas cainte aige, iarr gar air sula gcuirfidh tú ar ais sa bhfarraige é. Fear maith ab ea an t-iascaire, a bhí sásta gan mórán. Ní raibh a bhean chéile mar a chéile, áfach. Bhí sí santach agus trodach agus bhí faitíos ar an iascaire roimpi. Ceart go leor, a Isabel, ar seisean, rachaidh mé ar ais sa mbád go luath ar maidin. Bhí farraige dhorcha stoirmiúil bhagrach ann an mhaidin dár gcionn nuair a d'fhág an t-iascaire. Ní mórán dóchais a bhí aige go mbéarfadh sé ar an leith órga arís nuair a shrois sé an spota ceannann céanna inar bhuail sé leis an chéad uair. Sheas sé suas sa mbád, a bhí ag longadán go fíochmhar sna tonnta, agus d'fhógair sé. A leith, a leith, sa bhfarraige mhór, tar chugam, tar chugam, tar chugam athuair. Shábháil mé thú ó bhás gránna, tar chugam anois 's ná bí dána. Ba mhór an faoiseamh don iascaire gur tháinig an leith órga díreach chuige le meangadh gáire ar a aghaidhín. Cén chaoi bhfuil tú? arsa an leith. Tá rud eicínt uaim, bhuel, ní uaim féin ach ó mo bhean chéile Isabel. D'fhág an meangadh gáire aghaidh an éisc go tapaidh. Dúirt sí go raibh sé de cheart a'm gar a iarraidh ort inné. Tá, tá cónaí orainn i mbothán beag suarach atá cosúil le cró muc. Ba bhreá léi a bheith ina cónaí in áit eicínt níos fhearr, teachín, más féidir. Téir abhaile, arsa an leith go borb. Tá an teachín aici cheana féin. Nuair a d'fhill an t-iascaire abhaile, bhí a bhean chéile ina suí ar bhinse taobh amuigh de theachín beag néata. Phléasc sí le háthas nuair a chonaic sí a céile. Tar isteach ann! Fan go bhfeice tú é! ar sise agus greim láidir ar lámh an iascaire aici. Féach! ar sise, tá seomra codlata agus seomra suite ceart a'inn agus tá an áit ar fad faoi throscán. Nach álainn an teachín é! Nach orainne atá an t-ádh dearg! Fan go bhfeice tú an gairdín cúil! arsa Isabel. Tar liom! ar sise agus d'fháisc sí a greim ar a láimh. Bhí sé chearc ramhra agus bothán lán le harbhar sa ngairdín. Nach bhfuil sé go haoibhinn! arsa a bhean le teann iontais. Táim sona sásta anois. Ní bheidh rud ar bith eile uaim go deo. Chuaigh an t-iascaire amach ag iascaireacht chuile lá mar ba nós leis ach ní raibh pioc imní air anois go bhfillfeadh sé ar an teachín lena dhá láimh chomh fada lena chéile. Bheirfeadh na cearca neart uibheachaí agus dhíolfadh a bhean sa mhargadh iad. Shásaigh sé sin go mór í. Coicís ina dhiaidh sin agus í ag breathnú amach an fhuinneoig, dúirt Isabel, Níl fhios a'm fútsa, ach nuair a bhí mé ag dustáil sa seomra suite inniu, rith sé liom a laghad is atá sé. Is beag nach bhfuilim in ann casadh thimpeall sa gcisteanach. Tá sé beag bídeach, nach bhfuil? Táimse breá sásta anseo, arsa an t-iascaire. Níl sé chomh beag sin. Is pálás é an teachín seo i gcomparáid leis an gcró muc. B'fhéidir go bhfuil tusa breá sásta anseo, a dúirt a bhean go bhéic, ach feictear dhomsa go bhféadfadh muid a bheith i bhfad níos compóirtí. Bhí sé chomh maith agat cuisleán a iarraidh ar an diabhal éisc sin. Samhlaigh an saol a bheadh againn i gcuisleán mór cloiche. Bheinn i mo bhean uasal agus bheifeása i d'fhear uasal. Chroith an t-iascaire a chloigeann agus bhreathnaigh sé ar an urlár. Ar deireadh, dúirt sé, Ní maith liom an chaint seo, a Isabel. Tuigim a bhfuil i gceist agat. Tá tú ag iarraidh orm a dhul ar ais chuig an liath ionas go dtabharfaidh sé cuisleán dhúinn. Táim, gan aimhreas! ar sise go béic. Agus ní chuirfidh mé béilte te os do chomhair choíche arís mura labhróidh tú leis. Ba bhrónach é an t-iascaire ag breathnú ar a bhean chéile. Ní raibh sé ar a chumas an fód a sheasamh. Mar sin d'aontaigh sé léi. Ceart go leor, a Isabel, ar seisean i nglór íseal. Bhí farraige suaite corrach ann an mhaidin dár gcionn nuair a d'fhág an t-iascaire. D'iomair sé ar ais go dtí an spota ceannann céanna inar bhuail sé leis an liath an chéad uair. Sheas sé suas sa mbád, a bhí ag longadán anonn is anall sna tonnta, agus d'fhógair sé, A liath, a liath sa bhfarraige mhór, tar chugam, tar chugam, tar chugam athuair. Shábháil mé thú ó bhás gránna, tar chugam anois 's ná bí dána. Ba mhór an faoiseamh don iascaire gur tháinig an liath órga díreach chuige arís an uair seo, ach ní raibh meangadh gáirí ar a aghaidhín, áfach. Céard tá uait an uair seo? arsa an liath go borb. Tá rud eicínt uaim, bhuel, ní uaim féin ach ó mo bhean chéile, Isabel. Céard tá uaithi anois? arsa an liath. Ba bhreá léi a bheith ina cónaí áit eicínt níos fearr, cuisleán mór cloiche, más féidir. Téir abhaile, arsa an liath go borb, tá an cuisleán aici cheana féin. D'iomair an t-iascaire ar ais chun an chladaigh. Díreach ansin os a chomhair, in áit an teachín beag néata, bhí cuisleán mór ard maorga. Bhí a bhean ag croitheadh lámha agus ag béicíl le háthas. Tharraing sé a bhád i dtír agus rith sé ina treo. Tar isteach ann, fan go bhfeice tú é! ar sise agus greim láidir ar lámh an iascaire aici. Féach! ar sise. Cuisleán iontach atá ann. Fan go bhfeice tú na cathaoireachaí agus na boird. Tá siad déanta as ór! Tá na ballaí clúdaithe le pictiúir. Déarfainn go bhfuil an-cháil ar na healaíontóirí sin. Tá siléar aithne air agus tá sé lán le gach saghas dí. Rith Isabel suas an staighre lán go sceitimíní agus greim láidir ar lámh an iascaire aici. Tháinig meabhrán ar an iascaire nuair a chonaic sé ór agus airgead thart timpeall air. Ach níl ansin ach a leath, ar sise le teann ocrais. Tar amach sa gclós liom. D'fhéadfadh 20 teachín a bheith anseo agus spás fós fágtha. Tá caiple agus stáblaí anseo, 's níl orainn aire a thabhairt dhóibh ach an oiread, mar tá ár ngiollaí stábla féin a'inn. Shiúil an t-iascaire thimpeall an chuisleáin agus é chomh ciúin le luch. Ar deireadh, shuigh sé síos chun ruainne béile a ithe. Ní raibh sé in ann breathnú ar na searbhóntaí a bhí ag freastal air agus iad ag iompú bia blasta ar phlátaí órga. Ní raibh pioc náire ar a chéile, áfach. Bhain sí smeach as a cuid méarachaí chuile dara nóiméad chun aird a tharraingt uirthi féin. Nuair a d'fhág na searbhóntaí ina n-aonar iad, labhair an t-iascaire óna chroí amach. A Isabel, a stór, an bhféadfaidh muid a bheith sásta faoi dheireadh? Tá muid ag cur fúinn i gcuisleán, saol an mhada bháin a'inn. An ngeallfaidh tú dhom nach mbeidh tuilleadh de dhíth ort as seo amach? Thosaigh Isabel ag gáirí. Bhí bia glas agus donn á bhastú idir a cuid fiacla. Ní gheallfaidh mé sin, a fhir. Fan go bhfeicfidh muid céard a tharlós, ar sise de gháirí magúil. Fan go bhfeicfidh muid. An mhaidin dár gcionn, bhí an ghrian ag scoilteadh na gcloch. Shocraigh an t-iascaire fanacht sa mbaile, cé go raibh farraige suaimhneach socair gorm os a chomhair. Shiúil sé timpeall an ghairdín. Bhí bail agus bláth ar an áit ag na garraíodóirí. Chas na héanachaí os ard agus d'eitil siad go híseal gan faitíos ar bith orthu. Líon a gceol binn aer na farraige agus cluasa an iascaire. Is cinnte nach mbeidh rud ar bith eile de dhíth orthu, ar seisean leis féin. Céard eile a bheadh uathu? Is cinnte go mbeidh sí sásta as seo amach. Faraor géar, ní raibh bean an iascaire sásta go fóill. Is maith liom an cuisleán, ar sise léi féin, ach dhá mbeadh pálás a'inn, d'fhéadfainn a bheith mo rí. Bíonn cónaí ar an rí i gcuisleán. Ní bheadh m'fhear céile ag iarraidh a bheith ina rí. Cén fáth nach mbeinnse i mo rí? ar sise go cogar. A fhir, ar sise nuair a d'fhill an t-iascaire ón ngairdín. Chuimil sí a ghruaig dhubh agus bhreathnaigh sí isteach ina shúile liath. Táim ag iarraidh a bheith mo rí, ar sise go cogar. Chraith an t-iascaire a chloigeann agus croí brúite aige. Tá's a'm gur chaith an t-iasc sin go maith linn go dtí seo, ach ní chuirfeadh sé as dhó ár bpálás féin a thabhairt chugainn in áit an chuisleáin. Dhá mbeadh pálás a'm, d'fhéadfainn a bheith mo rí. Beidh mé mo rí, geallaim dhuit ó chroí. A Isabel, a stór, nach bhfuil ár ndóthain a'inn cheana féin, arsa an t-iascaire, cé go raibh sé lánchinnte nach mbeadh sí sásta go dtí go mbeadh coróin órga ar a cloigeann. Beidh mé mo rí, geallaim dhuit ó chroí, ar sise, arís agus arís eile go dtí gur rith an t-iascaire ón gcuisleán agus síos chun na trá. Bhrúigh an t-iascaire a bhád amach chun na farraige go mall agus d'iomraigh sé ar ais go dtí an spota ceannann céanna inar bhuail sé leis an leith cheana. Ní farraige shuaimhneach shocair ghorm a bhí ann a thuilleadh, áfach. Bhí sí suaite, corrach, agus bhí balla trom stálaithe ag éirí aisti. Chuir an balla feamainn lofa i gcuimhne don iascaire. Is beag nach raibh sé in ann análú. Sheas sé suas ach ansin thit sé anuas sa mbád a bhí ag longadán go fíochmhar sna tonnta. Ar deireadh, d'éirigh sé ar a ghlúine agus d'fhógair sé le teann faitís, A leith, a leith, sa bhfarraige mhór, tar chugam, tar chugam, tar chugam athuair. Shábháil mé thú ó bhás gránna, tar chugam anois is ná bí dána. Tháinig an leith díreach chuige arís an uair seo, ach níor mhór an faoiseamh don iascaire é, faraor géar. Bhí eagla a chraicinn air. Céard tá uait an uair seo? arsa an leith go borb. Tá rud, tá ru, tá, á, á, arsa an t-iascaire go stadach. Bhí creathadh ina ghlór agus ní raibh sé in ann breathnú ar an leith bocht fiú. Abair amach é nó imeoidh mé liom! arsa an leith go bhéic. Tá rud eicínt eile ó mo bhean chéile Isabel. Céard tá uaithe an uair seo? arsa an leith. Ba bhreá léi a bheith ina rí, más féidir. Tá pálas agus coróin uaithi. Téir abhaile, arsa an leith go borb. Is í an rí cheana féin í. D'iomraigh an t-iascaire abhaile go mall agus faitíos air roimh a mbeadh i ndán dhób. Chonaic sé an cuisleán ag lonrú sa ngrian, cé go raibh an trá fós i bhfad uaidh. Bhí fairtheoirí ag seasamh ag na geataí móra agus bhí saighdiúirí ag máirseáil anonn 's anall, anonn 's anall sa gcearnóg os comhair an pháláis. Tásc ná tuairisc ní raibh le fáil ar a bhean chéile agus an t-iascaire ag siúl go neirbhíseach isteach sa bpálás. Bhain sé lán a shúl as cathaoireachaí snoite os a chomhair amach agus taipéisí ildaite ar crochadh ar na ballaí. Bhí fuacht an mharmair le mothú thart timpeall air. Rith cailíní agus buachaillí aimsire anseo agus ansiúd agus bhrúigh duine acu an t-iascaire as a bhealach. Is beag nár thit an t-iascaire ar an gcairpéad ríoga. Más ar thóir an rí atá tú, Tiocfaidh tú ar an rí i seomra an tsuíocháin ríoga, arsa buachaill a raibh veilbhit dhearg air. Théaltaigh an t-iascaire isteach i seomra an tsuíocháin ríoga ar a bharraicíní. Ansin, os a chomhair, shuigh a bhean chéile ar ríchathaoir órga. Bhí coróin diamaint ar a cloigeann, lonradh a méarachaí le fáinní geala agus lonradh a súile le háthas. Sheas dháréag banchuideachta timpeall na ríchathaoireach agus d'umhlaigh siad don iascaire nuair a tháinig sé ina dtreo. Bhuel, a Isabel, arsa an t-iascaire, is tusa rí na tíre anois, tá tusa i gceannas orainn ar fad. Abair liom go bhfuil tú sásta leis an méid sin. Is cinnte gur mise rí na tíre, arsa a bhean, agus táim bródúil as mo phálás, ach ní leor é, a fhir. Théis an tsaoil, tá duine ann atá níos fearr ná mise. Tá mé ag iarraidh a bheith i mo impire! Beidh mé i mo impire! Sheas sí suas agus scread sí, Beidh mé i mo impire! Chlúdaigh an t-iascaire a chluasa ach lean sí uirthi ag screadaíl. Téir ar ais chuig an diabhal éisc sin agus abair leis go bhfuilim ag iarraidh a bheith i mo impire. Tá an t-ádh dearg air go bhfuil sé fós beo, ar sise. Ní féidir liom, a Isabel, a stór. Táimid ag dul thar fóir. Níl sé cothrom, arsa an t-iascaire go cróga. Cothrom? Níl sé cothrom! Mura bhfuil sé cothrom, a fhir, bainfear an cloigeann dhíot gan aon stró. Ní dóigh liom go mbeadh fonn ar aon duine eile neamhaird a thabhairt ar mo chuid rialacha ansin. Ceart go leor, a Isabel, arsa an t-iascaire agus é ag breathnú ar an urlár. Nuair a d'fhill an t-iascaire cráite ar a spota ceannann céanna, bhí an fharraige dubh dorcha. D'fhógair sé, A leith, a leith, sa bhfarraige mhór, tar chugam, tar chugam, tar chugam, athuair. Shábháil mé thú ó bhás gránna, tar chugam anois 's ná bí dána. Tháinig an leith órga díreach chuige. Bhuel, céard atá uait an uair seo? arsa an leith agus é ag léim suas agus anuas sa bhfarraige dhubh ghránna. Tá rud eicínt uaim, bhuel, ní uaim féin ach ó mo bhean chéile Isabel, arsa an t-iascaire le teann náire. Céard atá uait anois? arsa an leith. Rinne tú rí dhi ach anois b'fhearr léi a bheith 'na himpire. Téir abhaile, arsa an leith go borb, is í an t-impire cheana féin í. D'iomraigh an t-iascaire ar ais chun na trá. Bhí pálás os a chomhair a bhí a dhá oiread níos iontaí ná an ceann a d'fhág sé tamaillín roimhe sin. Lonradh a bhallaí órga sa ngrian amhail is dá mbeadh siad thrí thine. Chaoch an t-iascaire na súile agus chas sé timpeall. Bhí saighdiúirí thart timpeall air agus éadaí breátha á gcaitheamh acu. Chuaigh an t-iascaire isteach sa teach ar thóir a bhean chéile agus a chloigeann cromta aige. Ar deireadh tháinig sé uirthi. Bhí sí suite ar chathaoir ríoga déanta go hiomlán as ór. Shéid saighdiúirí trumpaí airgid agus é ag siúl thartub. Chonaic sé coróin ar a ceann, coróin a bhí chomh hard le crann óg agus a bhí ag glioscarnach le diamaint agus smaragaidí chomh mór le huibheachaí. A bhean, ar seisean agus é ag druidim níos gaire don chathaoir ríoga, an tusa an t-impire anois? Is mé, a d'fhreagair sí go mall agus go hardnósach, is mise an t-impire. Bí sásta ionat féin mar sin, ar seisean. Ná hiarr rud ar bith eile ón leith. Cén fáth a bhfuil tú do sheasamh ansin cosúil le hamadán? arsa a bhean go béic. Is mise an t-impire ach níl an chumhacht a'm stop a chur leis an bhfarraige ná éirí agus luí na gréine a chur i bhfeidhm. Téir ar ais chuig an leith agus inis dhó go bhfuilim ag iarraidh a bheith ar chomhchéim le Dia! D'éirigh an t-iascaire bocht lag leis an uafás. Chuaigh creathadh thríothab agus é ag guagach ar a chosa. Ach níor léirigh a bhean truaí ar bith dhó. Bhí sí sna feilimintí feirge, chomh feargach sin gur chaith na saighdiúirí iad féin ar an talamh béal fúthub agus scéin orthub. Níl sé ar chumas na leithe é sin a dhéanamh, arsa a fear céile go cogar ar deireadh. Tá sé in ann rí agus impire a dhéanamh dhíot ach ní féidir leis thú a chur ar chomhchéim le Dia. Imigh leat! arsa a bhean go scréach. Bhí an coróin ard ag bogadh an fhad 's a bhí sí ag éirí ina seasamh. Nach scanrúil an chuma a bhí uirthi. Imigh leat! Imigh leat! Imigh leat! Rith an t-iascaire ón bpálás síos chuig an bhfarraige ar nós geilte. Bhrú sé a bhád amach agus tormáil toirní agus splanc thintrí i seilbh na spéire. Bhí na tonnta ollmhóra dubh le stríoca liatha orthu. Nuair a d'fhógair an t-iascaire don leith iontach, is ar éigin a chuala sé a ghlór féin. A leith! A leith sa bhfarraige mhór, tar chugam, tar chugam, tar chugam athuair. Shábháil mé thú ó bhás gránna, tar chugam anois 's ná bí dána. Stríoc tintreach an spéir dhubh dhorcha le splancachaí lonracha an fhad 's a bhí an leith ag teacht aníos ón bhfarraige. Bhuel! ar seisean, céard atá uait anois? Tá sí, tá sí, tá sí ag iarraidh a bheith ina dia! arsa an t-iascaire, agus é ag croitheadh ó bhaithis go bróig. Imigh leat! arsa an leith. Tiocfaidh tú uirthi sa mbaile, sa chró muc a bhíodh aici. Is beag nár ghuigh an t-iascaire go sloigfeadh na tonnta ollmhóra é agus é ag iomramh ar ais chun na trá. Agus é ag tarraingt an bháid aníos ar an trá, chonaic sé go raibh an pálas álainn órga imithe as radharc. Nach lom a bhí an áit. Ní raibh aon saighdiúirí ag máirseáil, ná sluaite tiarnaí ná mná uaisle. Ina áit, ní raibh ach an bothán beag suarach, an cró muc, inar chaith sé féin agus Isabel an oiread sin dhá saol. Ansin chonaic sé í. Bhí cion ina chuimhre aige den Isabel a bhí os a chomhair. Bhí sí ag caitheamh an ghúna phaisteáilte chéanna a chaitheadh sí nuair a chuir sé aithne uirthi. Chroch sé síos dá slipéir bhriste agus chuir sé cuma ard orthu. Ach nach liath agus rocach a bhí a héadan. Agus a cuid gruaige! Bhí sí casta sa chocán gránna céanna ar bharr a cinn, rud a chuir isteach níos mó air le himeacht aimsire. Bhí chuile rud aici ar feadh scathaimh ach chaill sí chuile rud de bharr na sainte, a smaoinigh an t-iascaire agus é ag druidim ina treo. Chaitheadh an t-iascaire an drú amach go minic sna blianta ina dhiaidh sin. Ach cé go mbíodh sé ag iascaireacht agus ag iascaireacht ó dhubh go dubh, ní fhaca sé an leith ariamh aríst, agus níor labhair sé faoin leith lena bhean ariamh aríst ach an oiread. Ach uaireantaí, nuair a shuíodh siad le chéile, cuachta thar thine shuarach, deireadh Isabel, Sea, sea, bhí mé i m'impire tráth, agus bhí mé i gceannas ar an domhan ar fad.